Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, tsô ne nder nena? Nyian ka Lahadi u sha 7 ken inyom i B, se ungwa nen Loho u Dedoo. Loho u Dedoo u sha Lahadi u sha 17 ken shighe u gbilin inyom i B. U lu pasen u yô, ka Fada Moses Terungwahundu, Fada u Katsina-Ala Diocese. Anmgbianev av ken Kristu, akaaôron a se ongo ken Loho u Dedoo nyian ne ne, a va se a kwagh u wan kpishi. Hemban cii je yô, ken kwaghôron u hiihii u se zua u mi ken Utor sha 2, ityough 142 zan zan 149 la. Ken kwaghôron shon la se ungwa i kaa er, orgen u fan kwagh kpishi yange va a kwaghyan va na or u Aôndo, ka Elisha je la. I kaa er or ne yange va a bredi u iyiav ki tsutswagh, ikpen i bredi sha i ikundu kua asar a lakema a ndor ken ibanɛ. Va na profeti Elisha hen ijiir i i yilan er Baal-Shalisha la. I kaa er yange va na un kwaghyan ne yô, profeti ne gema na wanakiriki na, kaa er a tôô kwaghyan ne na ior ve ya. Wanakiriki na ne gba a hon kaa wener, kwaghyan ne nahan una fatyô u kuman u nan ior deri kpa, kpa profeti ne kaa a na wener na sha imo i Aôndo, gadia Aôndo kaa er ve ya kwagh kpa una shi ban ve ga. Ken kwaghôron u Loho u Dedoo u se zough mi ken Ivangeli i Orjighjigh Yohane ityough 6 ivur 1 ker 5 la kpaa, i ôr ka di kwagh u yan tsô. I ôr se sha ci u kwaghyan u been ijen. Kpa m kera soo mer se nenge nen sha mlu u kwaghyan u been ijen ne ga. Sha ci u i kaa er shighe u yange Yesu lu yemen a mbahenen nav man ve vôr ijen kpishi yô, nahan a na ve kwaghyan. I kaa yange ve lu sha kpetyeki u Tiberia. Ki Tiberia la je, ijen kôr ikpelaior, ken ne sha nenge ve lu ikpelaior kpishi, ve lu a na her. Nahan yange kaa a Filibu er, se yam bredi hanma ior mban ne vea ya. I kaa ka ia ven iyange a kaa nahan wener, ikpen bredi i tôô inyaregh kpishi a yam je kpaa, i kuma u nan ior ne ga. Nahan yange ôron kwagh ne yô, i kaa yange Andru gema nenge wanakiriki ugen lu a ikpen bredi itian man ishu ihiar. Nahan yange va hen Yesu va kaa ner, ka ngun ne wanakiriki ne ngu a mi, man ngun nahan una kuma di sha ve tsô kpa. Kpa Yesu kaa er, i yôô ikpelaior haa inya, i kaa yange na iveren sha kwaghyan ne, tôô na ve ya, yange ve ya kwaghyan ne ya, ner ve ner je, ve iv akese 12 avur a bredi atan mbala a i hemba mba ve ya la. I kaa ior mba ve ya kwagh ne ve lu kpishi. Shi kaa je er yange na ve kwaghyan ne, i doo ve kpen kpen nahan, ve soo u kôron un sha apera a hingir ve tor. Ka hen iaven ne Yesu yange kaa a na yem sha uwo ye. U nenge sha mlu u ishimaveren i Yesu a ver sha ior mban ne ne. M kera soo mer se tôô nen loho ne er ka kwaghyan u Yesu na ior shin kwaghyan tsô ga, kpa se nenge nen sha erdoo u wan oriko u eren a or doo doo, u ungwa u hemen, u nenge sha ior, u nenge ican ve, u wase ve, ve vôr, u ker wer ve ya kwaghyan. Yesu vande eren akaa ne a mbahenen, shighe ugen una nenge er i mba zan ve iyol kpishi, mba a iaven ne ve ya kwaghyan ga, a kua ve tseegh nahan a yem, m pe or lu ga sha ci u ve da mem nahan, ve ya kwaghyan. Kpa i kaa shighe ugen una yemen a ve ze tsô je, or ve vande fan nahan ve kar ve da yisa. Man Yesu er akaa ne ve doo, kape i doo pe u vesen shin u hemen nana er a ior mba ve lu sha ikev i nan je la. U nenge akaaôron a se lu ôron nyian ne wase kwagh kpishi. Hemban jighjigh loho ne, hemban ngun sha vese or i mba tom wese u lu sha ci u mayange cii se er anmgbianev doo ga la. Gadia u nenge, loho ne u wase kwagh sha ci u ken tar wase u ior i yô, ior mbagenev mba ve lav lu zuan a mi, ve soo er anmgbian ugen i lu nan kposo ga. Ka nahan yô, u nenge shighe u pati kpa ngu zulun, a va kôman tsô. Ka ve ker gbenda u er ve anmgbian ugen a due nana doo ga yô. I tôô mbayev mba ve ican i ker ve due naira 5, i na ve sha ci u nyi? Ve ya un kwaghyan cuku nahan yô, gema hingir i kpan ve. Ken tar wase, kwaghyan ngu kwaghban ga, vough er Sam u nyian kpa lu ôron a vese nahan. Gadia Sam la kaa a vese je, A kaa a vese doo kpen kpen, a kaa er: U bughun uwegh ou wer, Tere, u ne se isharen yase. Ka mimi. Aôndo yô, a bugh uwegh wer, a na se kwaghyan nger, a na se iveren nger. Kpa mba ve lu a mi la ve soo er orgen a zua a mi ga. Hemba ci je, mba ve lar ve da zough mi ve tema sha azenger man ve hingir mbanyarev la, ve soo er tsan ayol sar lu mcan gbem, kwagh u dedoo môm di van hen ve ga. Ka nahan yô, u nenge, er ve soo er vea wase se ga yum yô, ior mba hemen mba tar wase, mba sha tar wase u Nigeria, ka ve nôngo tsung er se fa ser mbagberen icugh inya mba zuan vea Mbakristu ga. Mbakristu mba zuan a mbagberen icugh inya ga. Ve ôr akaa ne ve tese se nahan, shighe va kuma u ve da tôô, ve shighe, ve tôô akaa a lu a gbayol wase u tar ne, er u kwagh mi yô, ve tema ker mbashon mba ve ker, ve ma Mbakristu, ve ma mbagberen icugh inya mba zough ga la, ve tôô kwagh ne, ve kar kwagh ker atô u iyol a ve. Ve hingir a inyaregh kpishi, ve umbur akaa kpishi, sha ci u mbayev vev mba lu a mar ga la kpaa. Ka da tema sha tebul môm u ve kar kwagh sha kwagh u se lu a mi ne, mba kera fe mkposo u orgberen icugh inya vea Orkristu ga. Kpa ve mough yô, ve soo er se, se sar lu ikpan, ve va bume se sha kwagh ne. Sha ci u zua ahô, se kuma iyol, se vihe iyol, se de kera zuan ga. Kwagh ne ngu wan se kwagh er gba pe kape u hemen nan er la ga. U hemen ka a ken kpeyol mba ior mba ve lu sha ikev vea i nan yô. Ka kwagh u Yesu Kristu u er je ne. Nenge wanakiriki la kpaa, iyeren na, iyange i ngohol na u bredi sha ci u i na ior ne, iyeren na la i tese se kwagh. I tese er ka or u nana nger kwagh ken ve nana na ga. Un kwagh u se lu a mi cuku la kpaa, se pua, se kar kwagh hen atô wase. Ka nahan yô, u nenge ior mba hemen asev mba lu vihi se tar yum yô, ve nôngo tsung er kwagh u makeranta, kpa makeranta u de kera doon ken tar wase ga. Mba suen makeranta ga, ci u ve tôô mbayev vev, ve da wa makeranta ken ityar ki u mba henen, mbayev vev mba lun uzegembaiyol, kper ve hide ve lu uzegembaiyol. M pe mlu u tom sule kpaa, ve indyar mlu u tom sule hen inya, ka a na inyaregh i na mba sule sha ci u ve nôngo nahan, ve kpa i lu ve kposo kper ve zua kwaghyan ve ya, kpa ve kighir inyaregh kera ve tema sha mi. I kera lu mer i na mba ve shiren tom sule ne ga. Ka nahan ican lu seer, mgbejime lu hemban lun ken tar wase ye. Kpa Loho u Yesu lu ôron ne ngu sha ci u mbashonov mba ve lu mbanyarev mbala tseelee. Yesu pase Loho ne shin i tese ikyav kwagh ne sha ci u mba ve lu mbanyarev mbala tseelee. Loho ne ka sha ci u mbanyarev tseegh ga, ka mo man we. Wanakiriki u Yesu yan ngohol bredi hina ne lu se ikyav, i ker yan lu zege or ga. Kpa ka wan kwagh u cuku u yan lu a mi la lumun u nan sha ci u i kar kwagh a mi, nahan i lu ôron kwagh na zan zan ken sev mbu nyian ye. Mo man we. Abega tsam ngu a kôr a wan angahar a kuma 10 kar shighe, ka i kuma iwer imôngo m lu a bende a ve gaa? M hingir a hingir ornyar je, kpa pe ma m ver kôr ne man a lu he ga, ma m ne anmgbian ugen u hembe nan la, man a wa akôv a angahar ne ne. Abega tsam, m ngu a inyaregh ken mba ken bank account kigen ki ki kuma ujoo, ka a kuma shi môm ma m ngu a bende uwegh sha mi ga, shin shi ka m bende uwegh sha mi gaa? M hingir a hingir ornyar je. Yesu ngu kaan a vese er doo pe se kar kwagh ne, gadia Aôndo yô, a bugh uwegh, a na se uwegh sha u sharen ase. Ka sha hwaa la tsa, kwagh u se lu a mi la una kera kuma se ga ye. Kpa aluer ka sha mimi u sharen ya na anmgbian ne yô, kwagh una ban se ga sha ci u Aôndo na se akaa a uwegh. Aluer tsombor ngu u lu a umato, da hemba uhar utar, man tsombor ne ka hanma shi lu hendan umato ne mban ga yô, mato mbagenev mba ve lu a mi la la, ka mba ve ga, ve hingir mbanyarev je. Ve de kera tuhwan mbapati er mbala ve tema sha akaa ga, ve kpa kaha ve ga. Se mbagenev ka se ya kwaghyan, se shi se haa kera. Mba wan ndor a vese ve lu a kwaghyan ga, saa una lu a mato ve lu ornyar ga. Kwaghyan u lu a mi lu nan anmgbian ugen ga la kpaa, tese u ngu ornyar. Sha nahan yô, aluer se tôô kwagh se gbidye sha kwaghôron u orjighjigh Paulu apostoli van se a mi, ki kwaghôron u i zua a mi ken Mbaefese, ken washika na u hen Mbaefese, ityough ki sha 4, ivur 1 kera 6 la yô, se fa dedoo ser, sha mimi je, se mba eren tom u a yila se er se mba ônov mba Aôndo môm ga. Gadia Paulu kaa er Ter ngu môm, jighjigh u nan kpaa ngu môm, batisema kpaa ngu môm, Aôndo kpaa ngu môm, man sha mimi je lu ngu nzughul a anmgbianev mba lu sha ikev you. We lu orhemen, we lu inyatyôkyaa, man u ngu nzughul a ve, eren ve kwagh gba pue we la ga yô, u fatyô u yilan ve wer, mba ônov mba Aôndo vea we, shin ka Ter môm a lu Ter wen cii ye? I ker Ter ne ka Ter u uma cii, ka kwagh u jighjigh Paulu kaa je la. Nahan nan lu u lun a ve sha msange u sha dooshima yô. Tese er Ter la kera kôr ve ga. Gadia ker Ter ne a tar a kar uma sha cii, man ngu eren kwagh ken uma cii, man ngu lun ken uma cii kpaa. Aluer se kaa ser, se mba mbayev mba Aôndo shon u lu môm u gbesha man tar ne yô, ityôkyaa i môm i lu se umbur ukaa shin tar ne, se da tema sha mi sha ci u mbagenev ve ya ican ga. Anmgbianev av ken Kristu, doo pe se umbur se fa ser, tom wase u yer se er Mbakristu yô, ka u wasen anmgbianev ken hanma ican i tseegh ve la cii. Kpa u fatyô u lun inôngon ugen i hembe nan iyol u wase nan. Ka kwagh u yila se u lun Mbakristu je la, ka tom u yila se sha ci u se yer je la. Umbur, tar ne ka tar wase ga, se cii se va kpe se undu. Se fa dedoo er shighe u zende wase shin tar una bee, nenge inyam i iyol i se lu a mi ne, kpa se yem a mi ga. I hôô hen i saa ashe, we lu a girgir dubu môm, a saa ashe, we lu a mato, akaa ne a saa ashe, u yem a ve ve. Sha ci u akaa ne, ka nyi kwagh jim ve se lu umbur akaa shin tar ne, akaa a lu a va saa ashe la? Aôndo hemban agee una rumun yô, a ôr kwagh bende asema ase. Se due ken mlu ne, se pase hen u karen kwagh sha uiwua mba Aôndo ne se, anmgbianev mba i hembe ve iyol la. Sha ci u se cii se lu ônov mba Aôndo môm yô. Aôndo hemban agee koso mkaanem nam ken asema ase, ken iti i Kristu Tor wase. Amen. Fara Ter ngwa hundu, se sugh sha Loho u Dedoo u ne se hesen nyian bun ne. Anmgbianev av, lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, Lahadi a doo.